Kơkuh bơni kơ abih bang ƀing ayŏng adơi ta lăng video kâo. Anŭn hiăp sa ƀai ruai sa boh. Anai mơi rai pĕ tơmŭn boh hmua. Anai prŏng mơguah anai. Ƀing ta lăng video kâo ƀing ta đăng ký hŏ. Kơkuh bơni. Anai boh tơmŭn sang mơi anai. Hĕp ñu hluai hluai ta pĕ ƀơ̆ng. Anai neh kâo lah. Črŏk, tui hluai keng. Ƀing ta. Pĕ ƀing gơ̆ anŭn. Anŭn mơ̆n anŭn. Ƀing tah anŭn, kơ tơ̆n anŭn tah anŭn hlâo. Kơ. Kơ ñu tĭt anŭn čah abih kơ. Anai boh tơmŭn prŏng biă mă. Pơdih krin. Anai plôm mơi yơh anai. Mrŏk tang đơi. Anai phŭn tơmŭn anai. Pă. Anai ñu brŭ yơh anai anai. Mơi sui ƀu rai pĕ anai. Thâo ƀơ̆ng ta anai klăm anai thŭn dơi ñu čă dơ̆ng. Ƀu kiăng pla dơ̆ng tah kơyâo anŭn tah. Anai ƀing ta nao pơ anŭn dơ̆ng, ĕp pơ anai dơ̆ng. Anai truh yơh, anai ƀuh yơh, anai hluai anai. Anai kâo pĕ anai hŏ. Anai. Ƀuh hiam anai. Anai hluai mơ̆n anai. Anai pĕ brơi ƀing neh mơ̆n mơ̆ng Sài Gòn ñu rai ngui plơi anai. Anai phŭn puč anai hŏ. Jrai ta lĕ phŭn puč. Anai phŭn puč anai. Anai kâo nao dơ̆ng, ĕp tơmŭn dơ̆ng. Thŭn anai tơmŭn ƀu boh đơi ôh, tơyŏng sat đơi. Yua pla kaih đơi. Tơdah pla tañ anŭn dih ñu boh lu. Anai pĕ kơ anai sat đơi anai. Anai kâo ĕp mơ̆ng anai hŏ. Ĕp boh mŭn. Anai ñu arăng pĕ anai. Arăng pĕ brơi ta anai. Mŭn sa lah. Ƀu sa ôh. Klăk rak anai. Pĕ răk anŭn. Tơ anŭn hĕt hă, tơman anai. Tơ kren anai. Anai. Boh tơmun. Ô, pô hmâo hơget anai. Ta lăng, ta thâo mơ̆n anăn ñu. Pô hmâo anai, anai pô hmâo mơ̆ng lŏn, ñu čă đĭ. Anai, ĕp anai, anai, tơmun anai. Ƀu thâo đĭ čă anai tah. Mơ̆n anai mơ̆n đĭ čă. Čă ƀô̆ čă. Tĕ tah anai. Anai lŏn. Ƀuh yơh. Anai anai, să hiam anai. Kuai brơi čĕ anai anai. Kren nŏng hiam dong ơi, tơpem meh anai. Boh mơ̆n lah. Ƀai hơwăl lah. Hiăp ƀai plơi ta wơ̆t, boh tơmun. Anai anai. Gih lăng anai. Đô ƀô̆ kơ mă anai anai. Prŏng mă tơmun anai. Mă hiam đơi. Anai ƀơ̆ng tơman đŏp tơmĕ anai hŏ. Tơman tang tơmĕ anai. Tơng kit. Ba wơ̆t. Čă ƀu să ôh lah anai anai. Tĕ tơmun anai. Anai hiam. Rơka, sŏ. Prŏng. Prŏng prin. Anai prŏng mơ̆n anai. Čă ƀu să ôh. Tơmun anai hiam anai. Boh prŏng. Hiam lăp tơmun. Anai boh pơkai dong anai. Ñu tơ pơtha đơi, kâo ƀu tha đơi ôh. Anai lăp, sa boh anai đơi kâo pĕ boh pơkai anai. Ƀu ƀâo. Ak đơi čim anai ôh đơi.